يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан, алгьамдулиллагь, 120-нчы дарсгъа гелдик. Вуфуд Сакъиф. Гьали Сакъифдан бир тайпа адамлар геле. Сакъиф бир юрт, бир халкъ. وعقب مقدمه عليه الصلاة والسلام من تبوك. Пайхаммар алайгьиссалам шу Табук деген ерден къайтып гелгендокъ, وفد عليه وفد ثقيف, Сакъифдан бир халкъ гелди. وكان من خبرهم, оланы хабары неге гелди? أنه لما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من محاصرتهم. Алдагъы хабарда да эсгерген эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, бусурманлар да бу Сакъиф деген ерни арагъа алгъан эди. Кёп заман арагъа алып, дав этип, асли алып болмай, буланы бек крепостлар да бийилгенге гёре болмай къойгъан эди. Нечик де гьали оланы бирлери Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны артындан гелген, тавба этип, бусурман болма сююп. تبع أثره عروة بن المسعود. Кимдир о да? Урва бин Масъуд ас-Сакъафи. حتى أدركه قبل أن يصل المدينة. Пайхаммар алайгьиссалам Мадинагъа етишгинче Табукдан къайтып, ёлугъуп, فأسلم, бусурман болгъан. وسأله أن يرجع إلى قومه. Ва Пайхаммардан тилеген. Ким? Урват бин Масъуд. Мен халкъым янына къайтайым ва оланы إلى الإسلام, ислам динге чакъырайым деп айта. فقال له, огъар Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: إنهم قاتلوك, сени о халкъынг оьлтюрежек деген. فقال يا رسول الله деген, гьей Аллагьны элчиси деген, أنا أحب إليهم من أبكارهم. Мени олар бек сюе оьзлени жагьил къызларындан эсе деген. Ай, шунчакъы бек багьам бар шонда деген. فخرج إلى قومه, шолай умут этип, يرجو منهم طاعته, мени халкъым магъа тынглар деп умут этип, لمرتبته فيهم, оланы янына бар, оьзюню авторитети саялы бара динге чакъырма. لأنه كان فيهم محببا مطاعا. Бу Урват бин Масъуд о Сакъифни халкъны арасында бек сюйкюмлю адам болгъан. Айтгъаны болагъан адам болгъан. مطاع, подчиняться эте болгъан адамлар. فلما جاء الطائف, шо Таифни, оьзлени топурагъыны ерине гелген заманда, وأظهر لهم ما جاء به, олагъа ачыкъдан айтгъан заманда, мен сизин динге чакъырма сюемен деп, رموه بالنبل فقتلوه. Окълар булан атып оьлтюрген муну деп айта. Гёресен, нечакъы сюйкюмлю, яхшы буса да, шайтан кискирме сюйсе кискире. Аллагь даражаларын оьр этсин, я Аллагь. Гёресен, бусурман болгъандокъ шагьит болуп гетди. وبعد شهر من مقتله ائتمروا فيما بينهم. Шону да оьлтюрген сонг, арадан ай гетип, олар, Сакъифни, Таифни халкъы жыйыла, сёйлеше, ورأوا أنه, ва оьзлер ойлашып бир гьакъылгъа геле, أنه لا طاقة لهم بحرب من حولهم من العرب. Оьзлени гючюбюз ёкъ чу биз араплар булан гьали эки якъдагъы дав этмеге. Ким бар булар? Ай, бусурманлагъа союз болгъан араплар да бар, гьали кёп чю бусурманланы санаву. Не затгъа геле буланы мнениеси? فأجمعوا أمرهم, олар жыйылып бары да ойлаша, على أن يرسلوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا منهم يكلمه. Бир адамны йиберейик оьзлени арасындан Пайхаммарны янына, бизге асгер йиберип къояжакъ гьалигине деп йибере, посол йибере. Пайхаммар булан сёйлеме. وطلبوا من عبد ياليل من عمرو أن يكون ذلك الرجل. Олар талап этген, о Таиф деген ерни башчыларындан бар эди чи, уьч къардаш уллулары. Шоланы бирисин айта, сен барып, сен сёйле гьари Пайхаммаргъа дей. О айта, не, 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 мени къоюгъуз дей, мени къоюгъуз дей. Биз онда Урватны оьлтюргенбиз, Пайхаммар йиберген адам дей. Баргъандокъ, бизин йимик олар да этип къойса, мени оьлтюрежек деп къоркъа башчысы. وقال, айта, لست فاعلا, мен янгыз чы бармайман дей. حتى ترسلوا معي رجالا, мени булан бирче дагъы да кёп эргишилени йиберигиз деген. فبعثوا معه خمسة من أشرافهم. Шону булан бирче дагъы да абурлуларындан, абурлу сыйлыларындан беш адамны йибере. فخرجوا متوجهين إلى المدينة. Бары да бирче жыйылып Мадинагъа бара. ولما قابلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم, олар Пайхаммар алайгьиссаламгъа ёлукъгъан заманда, ضرب لهم قبة في ناحية المسجد ليسمعوا القرآن. Къара, Пайхаммар этген затгъа къара, олар этген затгъа къара. Пайхаммар алайгьиссалам олар гелгенде, шу бешисине де палатка къура. Ол межитни янында деп айта. Межитни янында палатка къура. Межитни ичине де гирмей. Шондан туруп Къурангъа тынгласын деп. ليسمعوا القرآن ويروا الناس إذا صلوا. Намаз къылагъан халкъны да гёрсюн межитге, нечик Аллагьгъа ялбарып тилейген бусурманлар да бар экенин гёрсюн деп. وكانوا يغدون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كل يوم. Шолар гьар гюн, гьар гюн Пайхаммарны янына бара болгъан. ويخلفون في رحالهم أصغرهم. Амма оьзлени тюелерини янында сыннан лап гиччисин, жагьилин къоя болгъан къарамагъа тюелеге. Ону аты кимдир? Усман бин Абил Ас. وكان إذا رجعوا ذهب للنبي صلى الله عليه وسلم. Олар барысы да къайтгъан заманда тюелени янына, бу жагьили бара болгъан Пайхаммарны янына, واستقرأه القرآن, Пайхаммаргъа Къуранны оху деп тынглай болгъан, охутуп. Жап-жагьил яш. Гёремисиз, Пайхаммар дей тёбенликге къара. Жагьил яшгъа да Къуран охуй турмай, гьа. Бар гьали, Расул, ярай, сен охут гьали шогъар деп къоймай. Пайхаммар шогъар Къуран охуй болгъан. وإذا رأوه نائما استقرأ أبا بكر. Эгер Пайхаммарны юхлай туруп гёрсе, о вакъти айта болгъан Абубакаргъа: «Сен оху гьали», – деп. Гёресен, Пайхаммар алайгьиссалам бар агьамиятлыкъны оьзюню бойнуна ала болгъан, нагрузканы. جزى الله عن الأمة خير الجزاء. حتى حفظ شيئا كثيرا من القرآن. Шу Усман деп айтагъан жагьил яш, Абил Асны уланы, Къурандан хыйлы затны гёнгюнден уьйренип къалды. Гьатта Суратул Бакъара 250 бар. 250, 50 бет бар. Шону 50 бетни гёнгюнден уьйренди дей. Гьали къара. وهو يكتم ذلك عن أصحابه. Оьзюню ёлдашлары да билмей деп айта шу 50 бетни уьйренгенин. Къара, нечик гьаракат этген. Бусурман да болуп битмеген. Тамагьы чыкъгъан да, туву арив гёрюп, уьйренген. ثم أسلم القوم. Сонг бары да халкъ бусурман болду. وطلبوا أن يعين لهم من يؤمهم. Олар талап этди: «Бизге бир гьали, биз бусурманлар болдукъ, бизге молла болма, имам болмагъа бир адам тапшурсанг», – дегенде, فأمر عليهم. Олагъа Пайхаммар алайгьиссалам буюрду: «Усман бин Абил Ас, шу арагъызда сизин булан гелген яш, жап-жагьил, шо сизге имам болажакъ», – деп айтды. لما رآه من حرصه على الإسلام. Ислам динге ону жаны гьасиратлыгъын гёрген заманда, وقراءة القرآن, Къуранны охума гьасиратлыгъын гёргенде, وتعلم الدين, динни уьйренме сюегенин гёрген заманда, муна шу гиччи буса да, сиз ону къоя эдигиз тюелеге къарамагъа, бу барындан да бек тийишли болгъан. Пайхаммарны янына биринчилей гелмеге. Аллагь тавфикъ берсин бизге шолай гьаракатда, татывда, баракатда салсын Аллагь. Къуранны англама, илмуну англама. Аллагьу Таала къабул этген амаллардан болма этилеген амалларыбыз бары да насип этсин, я Аллагь. Гьали болса да бу ерде бир гиччи хабар бар, огъар байлавлу, буланы мунда болгъан иши бар. Гьали къарагъыз. واشترطوا على الرسول صلى الله عليه وسلم شروطا. Олар Пайхаммаргъа шартлар салгъан болгъан. Не затлар? أن يدع لهم صنمهم ثلاث سنين. Яхшы, биз бусурман болабыз, дей. Но только бизин ханчларыбызны 3 йыл къоюп тур, дей. Ма, бусурман болсанг, бир уьйде ханч да бусурмандан къыйышагъан затмы? فأبى, Пайхаммар алайгьиссалам: «Ёкъ, ёкъ, ёкъ», – дей. «Болмас о зат», – деген. فسألوه سنة, я, бир йылгъа сама уьйрен, резко айрылып болмай ханчлардан. Бир йылгъа сама къой деп тилей. Пайхаммар алайгьиссалам, папиросдан айрылып болмайгъан адамлар бар чы. فأبى, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьарам, гьарам, битди ону. Бир айдан, 2 айдан къояман деген зат ёкъ, къоямысан, гьалдан къой». فسألوه شهرا, олар тилей: «Я, бир ай сама къой шу ханчларыбызны», – деп. Дагъы да тилеме сюеген затлары болгъанмы, не болгъан, Аллагь биле. فأبى, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Ёкъ», – деген. وسألوه ألا يصلوا, олар тилеген дей. Олар тиледи: «Я, шулай бусурман болуп намаз къылмай турайыкъ», – деген. Баягъы намаз къылса, гёрежек чи дагъы капирлер, затлар. О намаз къылмай турма сюе. Сонг дагъы да айта, эки затны тилей дагъы да. ولا يكسروا أصنامهم بأيديهم. Я, оьзюбюз къуллукъ этип тургъан ханчланы оьзюбюз сындырмай, башгъа адамлар бузамса, башгъа адамлар бузсун, биз бузмайыкъ деп тилей. فقال, Пайхаммар алайгьиссалам о заман оланы юреклерин аяп бираз, баягъы къуллукъ этип тургъанча аявлап, сыйлап, юреги къабул этмейдир дагъы. أما كسر أصنامكم بأيديكم, амма ханчланы сиз къуллукъ этип тургъан, «فسنعفيكم من ذلك», сизин гечербиз деген. Сиз бузмагъыз, огъар башгъа адамланы йиберербиз бузмагъа деген. «وأما الصلاة», амма намазны деген. Гьа? Гьа? Башгъа адамланы йиберербиз деп арив айтгъан. Я, башгъа адамланы. «وأما الصلاة», амма намазны, «فلا خير في دين لا صلاة فيه». Намаз къылмай бусагъыз, намаз къылмайгъан адам динини бир яхшылыгъы да ёкъ, намаз болмаса деген. Ону гьана. Гёремисиз, Пайхаммар намазгъа нечик агьамият берген. «واشترطوا ألا يحاربوا». Олар бирдагъы тилей. Я бизге, биз бир шарт салайыкъ, давгъа бармассан бизин дей. Давгъа барма сюймей. Бек гьакъыллы затлар болма сюйген булар. «وألا تؤخذ منهم الصدقات». Бизден закат да алмассан дей бугъар. Арив бусурман болма сюе, для формальности. «ولا يستعمل عليهم غيرهم». Бизге де башгъа адамланы командир этип де салма дей. Короче, бары зат шо алдынгъы кюйде къала, только аты бар бусурман деп. «فأعطاهم ذلك». Бу затланы берген Пайхаммар алайгьиссалам. Яхшы, дав этмегиз. Садагъаланы сизден алмайбыз, пока артда заманы гелгинче деп къойгъандыр дагъы. ثم قال, сонг айтгъан: «سيتصدقون ويجاهدون إذا أسلموا». Амма сиз гьали пока бу бусурман болмагъанча дагъы олар мекенли. Сиз садагъа да этежексиз, жигьат да этежексиз, уже герти кюйде иман шагьадат салып бусурман болсагъыз деген. А так бу беш адамны арасында жагьили бар эди чи, ону старший этген олагъа. Гьар затны уьйретмеге, англатмагъа динге гиргинче алдын. Амма динге герти кюйде гирип битсегиз, закат бермей къойма ёл ёкъ, намаз къылмай къойма ёл ёкъ, жигьат этмей къойма ёл ёкъ. وهذا ما كان, шу кюйде болгъан деп айта. فلما أسلموا صاموا. وعليكم السلام ورحمة الله. Олар бусурман болгъан заманда ораза да тутгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче, ما بقي من شهر رمضان. Шу Рамазан айда бусурман болгъандокъ, шу Рамазан айда ораза тутгъан деп айта. Къалгъан гюнлери бар чы. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам, يأتيهم كل ليلة, гьар гече шу беш де адамны янына барып, فيعظهم ويفقههم дей. Шолагъа ваъза эте болгъан дей. Шу беш адамгъа, нече минглер булан бусурман бар, шу беш адамны динге чакъырмакъ учун. Гьали къара, бир ерде беш адам бар десе, я шу беш адам бар ерге барып насигьат этемен деп эсине геле алып бу адамны. Межит толмаса ярамай огъар. Уллу межитлерде адам бар, кёп халкъ жыйылмаса ярамай, къара. Пайхаммар, инг де сыйлысы, беш адамгъа гьар гече, жумада бир керен тюгюл, гьар гече барып насигьат эте болгъан, шариатны да уьйрете болгъан. Гьали шу беш де адамны хабары битди. Амма болса да бу беш де адамны турагъан халкъы бар чы, турагъан ердеги, оланы хабары гелеген дарс. Не бола олар? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.